Imestusest kahte kätsa kokku löö. Kapp meil keset tuba ilmus üle öö. Kes küll seda meile jätmas käib? Paigalt see ei ujus kui pina täis. Proovitud sai mitmeid nõksusi. Südamel rinnud vabra põksusi. Aga kõik see lõppes ilma turuta. Selgus ainult närve siisa kuluta. Suur on mure, mitte enam isuke. Kas nüüd jääbki jalgu metse risuke? Salapärane kapp. Ja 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 salapärane kapp. Thank you.
kallid naised, head naistepäeva! Olla võiks nii, et on vaid radiriik ja miks ka mitte vahel radiriigi raam. Algab päev aknast näed õues jälle ohoho, õues ohoho ja põues on ohoho. Kui märkan sind, minus saab väike lind. Laulan sulle rõõmsat vidi-vidi-viit. Kõike teha või nii, aga vahel teen ka naa. Sina sosistad mu kõrva, shalalalalalala. Hommikul on hea, päeval väga hea. Õhtuti on erakordselt hea. Võib porist allata. Võib vihma kallata, ikkagi on trallalallala. Ükskõik, mida näen, lahti vajub mu suu. Ootamatult kollane on kuu. Ükskõik, kuhu lään, rippu langevad mu käed. Kõik on nõnda ohoho ja ohoho. Hommikul on hea, päeval väga hea, õhtuti on erakordselt hea. Võid porist allata, võid vihma kallata, ikkagi on trallalallala. Hommikul on hea, päeval väga hea, õhtuti on erakordselt hea. Võib porist allata, võib vihma kallata, ikkagi on trallalallala.
Korekele vahtil, jääse soome lahtil, leigatate jahtil, rehtil täitil, arvu pala rahtil, kiitulisse sidakate kaugatil. Saamu pala, hüva pala, kaupa tala, mangu pala, ega võtta ihan võtta, sila võtta, mida võtta, meri võtta, peru võtta, seda sulle hüva võtta, siia on sen maata meie saamuska. Saamu pala, hüva pala, kaupa tala, mangu pala, ega võtta ihan võtta, sila võtta, mida võtta, meri võtta, peru võtta, seda sulle hüva võtta, siia on sen maata meie saamuska. Mm-hmm.
ja teed. Moosi, moosi, moosi ja teed, moosi ja teed. Koduma mundrite vabrikud teevad nüüd moosi. Ja miilitsa mundrite vabrikud toodavad teed. Kui juhtute kohtama mundrites mehile kuldas, siis teate on muusima ajaloo muuseumis tean, et nii pole ta, kui nii ta saab olema. Ma tean, et nii pole ta, kui nii ta saab olema. Me koduma lapsed ei lähe, vaid tulevad koju. Ja iisetes haudades õtsad on vanad elu. Ma tean, et see nii on, mis sest, et näin midagi muud. Ma tean, et nii pole ta, kui nii ta saab olema. Ma tean, et nii pole ta, kui nii ta saab olema. Me koduma laulikud laulavad armust ja õnne. Vaikida valus, mis hingena põletab sees. Kui palju on maailma metsades meiegi rinde, kes laulavad seal hirmus koduma puuride ees. Odibiduta, odibidutam, odibiduta, odibidutam, odibiduta, odibidutam, odibidutam, tam, tam. Koduma põldude kohal on lõhnamas tuure. Ja agara loime aest taistud on emake maa. See pole ju nii kuulen lausuda kellegi huule. Kui tunda see olema teab ja nii olema saab. Ma tean, et moosi moose taas ja nii ta saab. Nüüd oma aeda ühes minuga.
segas keegi kardakaru. Karu mitme mehe aru. Jõu tuiaks su üle aru. Karu silmad on kui sulakul. Seal tõskab nii varmastuse tull. Mina ainult aru armastan. Hei! Hei! Hei, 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 hei! Mõnd! Sinul palju sõpru, minul nurgas vaid diivan. Sinul palju sõpru, sinul palju sõpru, minul nurgas vaid diivan. Ja juba ma kopsin su maja uksele, kopsin ja kõpsin su maja katusel. Salaja silitan su elamu seinasid, kuigi ma mäletan lapsena pelgasin sind. Halli kodune, meil taevas kõrgel mugav ja soe on, vigerkaare peal, kõige tolmus tonn on. Oh, mesilane, ärka nüüd ülesse, oh, mesilane, ära ennast peida. Oh, mesilane, tahan suus ülesse, oh, mesilane, tule nüüd välja. Ja juba su maja ma sikutan, saputan, maastestan lahti aegedat, rakutan, mööda tänavaid poolega veeretan, jumala keegi siin palun mind sõiduta, oh, mesilane. Ainult alt!
siis seisab Eestimaa mees originaal, kel juured koduma põues sügavas. Viis, neli, kolm, kaks, üks.
Läks. Mitte külm, vaid... Soe. Kuum. Just. Nii. Viljadest pressid nagu masla ja teed sellest siis... no kui, no, näiteks puuvilja, mitte jookaid... nii, mitte mäkvaid. Yes. Just. Nii, see Kreeka jumal, põhivend väguga. Just. Siis on Taanis see lastega lähed, sõidad ringi. Tegolem. Just. Kümme. See internetis dating site. Kõige tegu. Ei, sorry. Viis hetke oli tegelikult läheb neile. Okei. Okay. No, no. Neli. Miinus ka. Ei, ma lukasin. Okei. Okay. Oota, kõige. 45 on. Jah. Kolm. Kaks, üks. Nii, mitte võitja, vaid kaotaja. Nii, kui sa nagu lähed kuskil hästi kiiresti, siis sa nagu... Kiirustama. Ei, ei nagu... jooksma. Ei, sa ruttama. Nagu... Jah, nii. mitte laudel. Tool. Nii. Vaata, see Nublu, Nublu laul, see... Mina ka. Ei, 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 see ei vene. Üks sõna. Jah, nii. Kaks sõna. Üks on see, et sa nagu sul pole riideid. Alasti. Ei, nagu teise sõnaga. Paljas. Nii, ja siis teine sõna on... Korgad. Ei. See on ka kahe sõnaline. Nagu, kui sa teed nagu... Üheksa. Okei, võtta miinuse. Kaheksa. Nii, okei, kui sa oled nagu... Kuus. Nagu... Viis. Sa nagu... Siin nagu pole enam. Nähtamatu. Kolm. Ei, ei, nagu... Kaks. Nagu sa nagu... Üks. Aga ma, see võiks meie kumpa olla? Me endisime juba. Ei, aga ta andis ka samal ajal. Jaa, aga... Sama andis ka ta oli terve aega arvata ju. Jaa, aga ta arvas või lõkkub see arvama. Oi, miks me alati teeme seda nagu teha? Miks te ei või nagu meile nagu teha? Alati on. Ei ole alati. Ma sain selle palju. Ei oki võtta. Jaa, ta sain ju vaiga. Päevast päeva panid pidu,
kõik kitsid taevani, ammud tööl pole käinud, neil ihu väriseb, enam elada ei tasu, sest kusagil pole asu nüüd. Olen laim, suus on maim, olen elav laim, peas on kaim. Life is life, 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 life is life. Kaminas hõõmuvad,
unetavad sööd. Kustunud on lõõmav leek. Nagu armuöö, väljas öös möllamas torm ja lumedus. Istudes nüüd üksinda, meelestub mul kõik. Kortsumises meil samovad, kas mäletad minu kaunitad, Natasha, Natasha, nii armunud olime siis. Kortsumises meil samovad, siis süüda õnnes tegid sees. Natasha, Natasha, siin saatus kaugele viis. Klaaside kõinan külas juuakse, mängib balalaika koor rõõmsat valmakse. Süda mul lõhkemas tahaks eemal siit. Voldalainte kohinas kuulen armsat viit. Korsumises meil samovad, kas määr minu kaunitar. Natasha, Natasha, nii armunud olime siis. Kortsumises meid samovad, siis süüda õnnes tegid sees. Natasha, Natasha, siin saatus kaugele viis. Natasha, Natasha, siin saatus kaugele viis. Kükitada. See on külm on ju. Nii? Nagu Maitas räägitud, et nagu nurgas nagu 90 kraadi. Tark! Yeah.
ütles ta, et ta on Inglismaa. Mingid, ajab seal mingid tähtsaid äri asju. No, siis ma niimoodi salaja. Salaja. Võtsin ta märkmiku. Nii. Ja mida ma näen? No. Tal on kolm arvukest. Mai, juuni ja juuli! Ma olen nii kohju sinust. Kas sa tõid saia või? Jaa, tõin jaa. Kuule, kas ma teen kuueks või kaheksaks tükiks? Kuueks, palun. Miks? Kas ma olen kui teedi? Mina olen. Tead? Ma tegin eile rasedustesti. Kas olid rasked küsimused? Loll! Siis ma ütlesin talle seda. Vaata, blendi! Kas sa tead, mis juhtub, kui blondiin toetab vastu seina? Targem annab jälele. Nõme valimes annab mitte midagi aru. Kui öö on nii pime
päike. Ei juhtu siis ime, ei paistma hakka päike, kui ee on nüüd ime ja eks on päike. Ei juhtu siis ime, ei paistma hakka päike.
silmade sinimustvalgega puuduta veel, puuduta veel ma varu. Puuduta veel, puuduta veel ma varu. Paus 20 minutit, selle aja jooksul on teil võimalik siis erinevates kastides annetada Ukrainale. Aitäh! Kui see päike parem kuu,
Thank you.
Vabandage, see on meie koht. Mis asja? See on meie koht. Te... Ei ole. Kui olete kuul, lõpetage ära, see on meie koht. See on... Kui vabandage, esit on minu koht. Mis asja? Minu koht? Pilet ütleb nii. Minu pilet ütleb, et ma ei saa väga õige. Kuule, oled sa mees või ole? See nõuks tal istuda. Kuhu meetud reisjad? Te sõidate liini Tallinn, Viljand. Hea reis! Siin kord! Kas te? Lõdaks Moskvast! Kuhu see? Viljand, mis see sõidab? Me pidime Balti sisse üle! Seda! Tere, tere, nüüd pikk on tee, pikk on tee, algus ja lõpus.
Kõrgel silma piirtun, hattus kõvad ees, hattus kursini. Veeni ja liha rüüd, alustesse
pagadi, Sasha, Sasha, ni hadi na rechku, na chornuyu rechku. Там, конечно, я, Sasha, Sasha, посмотри, как красиво снегири танцуют на веточках. Подумай, веточка, сядь, покури, Sasha, сядь, покури, подумай, черная речка. Черный пистолет, какая встреча, такой привет. Черная речка, черный пистолет, на снегу два человечка. Хоп, и одного уже нет, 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 нет. Саша, не ходи, подумай, нет, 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 нет. Саша, не ходи, не ходи. Шампанского ведро, хоть черепа фигаро, но не ходи на речку, на черную речку. Саша, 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 ты же солнце наше, а Дантес, да что с Дантесом и Диалесом? Там ветер лёд, Саша, там гуляв живот, черная речка. Черный пистолет, какая встреча, такой привет. Черная речка, черный пистолет, на снегу два человечка. Хоп, и одного уже нет, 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 нет. Саша, не ходи, подумай, нет, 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 нет. Саша, не ходи, не ходи. Kus see vastasmeeskond pärit on? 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 Mida? Kus see vastasmeeskond pärit on? Permist! Permist! Permist!
mattina, mi son alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. Questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Jumala se usun kautta saa,
sellel ööl. Nurgalt ilmus üks uume foon. Automaatiale sülgastub. Teab linn üle tarka poon. Pole mingi süütu kloon. Kõlas raske lõusa reas. Kõlas hääli rende seas. Poisid võmme juba on. Saan surma sõgavand ja ema nutma jäi. Selle kui ringi surtsid kaadus käis. Isa polnud tulnud koju tõõd. Ootamis kõike selle tõõd. Veel ja veel ja ema nutma jäi. Selle kui ringi surtsid kaadus käis. Kõigile laste lautasta, jumalasse usu kautasta, selle töö. Ja siis äkki kõik vaikseks jäi, oli kuulda, kel veel käis. Isa seisis ukse peal, haaras ema sülle seal. Kuigi ise reaas nii hall, oli õnne olnud tal, käis ringi suur. Thank you.
teeks ma siin teine, siis olemas ka soon üldse maa. Ei vaja maailm ühte kurva laulu juurde, see pärast sõna võtta järgmise puudus, pärast pole stress, kuid me ei muu.
läbi meil tulest ja veest. Thank you.
Ilgus vaate piir